Donc c'est j'empêche, virgule, peur du chat, virgule, que mon moineau ne sorte. Donc je lis un extrait de la scène 1, la fin de la scène 1. Il y a deux personnages, le docteur Esper et Lola. Le docteur Esper. Vous avez fait la liste que je vous ai demandée hier, comme les marins au large de l'île de l'Épouvante, la vieille méthode de la litanie pour se donner du courage. Lola. J'ai commencé. Le docteur Esper. Alors je vous écoute. Lola. La peur de la fuite de gaz. La peur des microbes dans l'air. La peur du cœur qui lâche. La peur des plumes. La peur des ponts. La peur des araignées. La peur de passer sous une échelle à côté d'un chat noir un vendredi 13. La peur du voisin alcoolique qui s'endort, cigarette allumée comme une masse, et les flammes montent le long du rideau et l'oxygène devient rare. La peur d'être au 6e étage, d'où l'on ne peut pas se jeter par les fenêtres, juste se coller au sol, mettre des serviettes mouillées devant la porte et attendre les pompiers en faisant des exercices de respiration pour ne pas paniquer. 1, 2, 1, 2. La peur de la foule dans le métro, tous ces gens, n'importe qui, tassés les uns sur les autres à heure fixe, sans rien dire de leurs doutes, de leurs souffrances, si dociles, mais jusqu'à quand? Peu à peu, l'oiseau chante au rythme de ses paroles. La peur d'être poussé sur les rails par un chômeur en fin de droit qui hurle « J'existe, j'existe ». La peur du sac de sport anonyme, oublié sous un strapontin. Et est à vous ce sac? Et est à qui ce sac? La peur d'une bande de skinheads qui s'ennuient, poings américains au fond des poches de leur surplus, rotant de la bière. La peur du retraité à contresens sur l'autoroute et myope par-dessus le marché et ivre de surcroît. La peur du type qui ras-le-bol ne s'arrête pas au feu rouge et fonce dans le tas parce qu'elle m'a quitté, la salope, elle est partie avec les gosses. Et la peur de l'autre qui revient de Syrie ou d'Afghanistan, une kalachnikov dans chaque main parce que 70 vierges au final. La peur de prendre un café sur une terrasse à Perpignan qui est à 474 km de Nice et à 854 du tête du Bataclan. L'oiseau chante de plus en plus fort. Elle s'affole là-haut. Elle n'aime pas quand je parle d'aujourd'hui. Elle est bloquée dans un autre temps. N'aie pas peur, je suis là, Lilou. Qu'est-ce que t'as? T'as faim, mouglonne? Elle sort de sa poche des graines à oiseaux. Figachon, allez, figachon, roucoule pluche. Roirelou mire de là et fagotte. Mais quelle mouglonne! Oule ton bec et mire de là, ras du l'aigle! Elle se lève. Le plaid tombe à terre. Le chat en plus chaussu aussi. On la découvre en habit de petite fille. Une petite fille à cheveux blancs. Elle ramasse la peluche du chat par terre et le pendouille à son bras comme un vieux jouet. Un souffle passe. Le père et la mère apparaissent et prennent place de part et d'autre de la femme-enfant. Photo de famille. La peur du noir toute seule dans la chambre. La peur de l'ogre. La peur de la cave. La peur du loup. La peur de la vie réelle. La peur de faire une fausse note. La peur de disparaître comme Lilou. Non. Comme Lola. Non. Comme Lilou dans Lola. Je ne sais plus. Je m'embrouille. C'est trop compliqué. La peur de savoir. La peur de ne jamais savoir.